Oke, pada perjalanan kali ini saya ingin menunjukkan salah satu wisata alam yang sangat indah yang terdapat di Provinsi Bengkulu, tepatnya di daerah Curug, Raja Mogot. Nah, kawasan wisata yang akan kami kunjungi ini guys, itu merupakan wisata air terjun. Dan apakah teman-teman tahu seberapa tinggi air terjun yang akan kami kunjungi? Tingginya guys itu kurang lebih 100 meter. Dan kami juga belum pernah ke sana sih sebenarnya. Dan nama air terjunnya itu adalah air terjun Tri Muara Karang. Nah, kami ke air terjun ini itu berangkat dari Kota Bengkulu menuju desa Sindang Kelingi ya kalau nggak salah namanya, daerah Sindang Kelingi itu dengan mengendarai motor guys. Saya berangkat itu ditemani oleh 9 ekor teman saya 9 orang guys. Ada Irwan, ada Lutung, ada adiknya Lutung, kemudian ada Mika, ada Novi, ada Bang Rinto Rigon, dan juga ada Dila guys. Nah, itu yang di belakang, yang 2 ekor kurcaci yang baju pink dan pakai jilbab itu adalah Bang Rinto dan juga Dila. Di sini guys kita tidak menggunakan helm. Jadi dari desa Simpangan yang tadi di jalan raya itu kita tidak menggunakan helm karena demi keamanan kita. Maksudnya bukan gimana ya. Jadi kalau kita nggak pakai helm itu kesannya kita penduduk lokal gitu loh. Jadi lebih aman. Tapi ya kalau berdasarkan aturan pasti Pak Polisi juga nggak memperbolehkan kita nggak pakai helm. Maaf ya Pak Polisi, untuk saat ini kami tidak mengenakan helm karena demi keamanan nyawa. Oke guys, nah dari jalan raya yang tadi itu kita mesti masuk ke dalam itu dengan menempuh jalan yang ya lumayan lah, bisa dikatakan nggak terlalu bagus tapi lumayan untuk orang-orang yang memiliki jiwa petualang, lumayan lah, cukup menantang guys. Jalannya bebatuan dan ini merupakan kawasan kawasan perkebunan penduduk. Ada kebun kopi, ada kebun sawit dan lain sebagainya guys. Jadi lumayan lah, jadi untuk menuju ke lokasi ini kita disuguhi oleh pemandangan-pemandangan yang cukup indah. Nah, jadi kalau kita tidak berhati-hati, kita bisa jatuh tuh seperti saudari Mila dan juga Ceko. Who's that? I don't know. Jadi bisa jatuh guys, karena jalannya agak licin, apalagi kalau habis hujan. Nah, sekarang kami sudah sampai di daerah base camp. Jadi dari jalan raya menuju base camp ini atau base camp tempat pelaporan itu kurang lebih sekitar 20-30 menit lah. Jadi nggak begitu lama guys. Nah, di base camp ini kami melapor dengan bapaknya. Jadi untuk kendaraan yang kami bawa itu dititipkan di base camp karena untuk akses ke air terjun nggak mungkin kita bawa motor guys. Emang mau ikut terjun juga motornya kan nggak mungkin, jadi kami titipkan di sini. Oke, itu nampak rekan-rekan saya sudah mulai kelelahan karena menempuh perjalanan dari Kota Bengkulu ke sini kurang lebih 2,5-3 jam. Oke, so now tim siap berangkat guys. Tim Kosida dari mana ini? Kami sangat penasaran guys dengan air terjun Tri Muara Karang. Apakah akan seindah namanya? Apakah justru sebaliknya? So we just enjoy. Untuk jalan menuju ke air terjun lumayan terjal guys. Di kiri kanan, nggak di kiri kanan sih, di sebelah kanan itu jurang. Tapi tenang aja, sudah ada jalan setapak ya.
sini saran saya jangan menggunakan high heel ya, karena jalannya licin apalagi kalau habis hujan. Jadi sebaiknya menggunakan sepatu gunung juga boleh, lebih bagus lagi. Lalu juga menggunakan sandal gunung guys, atau di sini disebut stepa gak sih? Dan jangan lupa untuk membawa raincoat yang alias jas hujan, karena kalau misalnya ada ombak dan nggak tahu. Untuk vegetasi yang ada di kawasan ini lumayan bervariasi guys. Bisa teman-teman lihat di sekeliling ini itu banyak sekali jenis-jenis tumbuhan. Ya, mungkin kalau teman-teman ingin melakukan sebuah riset terkait dengan tumbuh-tumbuhan yang ada di kawasan ini juga boleh guys. Mungkin mencari jenis tanaman obatan dan lain sebagainya. Jadi kalau misalnya ada para wisatawan yang cedera, kita gak usah repot-repot lagi, gak susah-susah lagi untuk mencari tanaman obat karena sudah ditemukan. Nah yang itu guys, kita dikasih jalur yang lumayan ekstrem dan kita harus pakai tali. Menurut saya ini adalah tantangan yang wow, lumayan alias lumayan. Itu kalau dilihat dari sudut kemiringan kurang lebih sekitar 45 adalah 45 sudut kemiringan guys. Dan itu perjalanannya enak turun daripada naik. Jadi kalau turun kita masih bisa santai-santai dulu, tapi kalau naik langsung mantap, soalnya nggak ada bonus. Jadi mulai dari bawah air terjun sampai ke atas tuh nggak ada bonus, nanjak terus. Jadi buat teman-teman yang mau berkunjung ke air terjun ini, jangan lupa olahraga dulu, pemanasan dulu ya, supaya besoknya nggak kram, nggak sakit. Otaknya juga nggak sakit guys. Jadi harus latihan fisik dulu. Tuh Mbak Dila apa ya, terlalu bersemangat sampai kaki pun nggak nggak ngeliat injakan kaki lagi. Tikusnya dapat tikus tandanya dapat mir Nah di sini guys kita harus hati-hati, jalannya licin, kalau nggak kepleset lagi seperti Mbak Dila yang tadi. Dan ini hal yang paling aku suka guys, merasakan sensasi suara alam, suara air, dan ditemani dengan suara-suara lain. Wow, keindahan alam yang mungkin apa ya, nggak kita temukan di tempat lain, dan itu hanya ada di Rejang Lebong. Menurut saya ya ini air terjun Trimoala Karang. Ya iyalah guys, air terjun Trimoala Karang kan cuma ada di Lebong, wajar lah cuma ditemukan di Lebong. Oke guys, just enjoy it. Ini saya sengaja buat ngerekam jalurnya guys, supaya teman-teman bisa melihat seperti apa. Ada anak-anak tangganya. Kemudian di sini kami melewati mata air guys, dan ini bisa langsung kalian minum karena airnya steril, murni. Jadi bisa diminum ya guys. Ini benar-benar sejuk, segar. Karena saya tidak pernah merasa bosan ketika saya pergi ke alam, karena dengan
capek kita akan terbayar ketika kita melihat keindahan alam seperti yang ada di depan kita ini guys. So now you can see. Nah ini baru ujungnya guys, baru ujungnya. Nanti kita akan turun ke bawah. Seperti apa? Dan satu hal yang nggak boleh kita lupain, dokumentasi. Wow, inilah alam Indonesia, Karena yang guys. terpenting dalam perjalanan selain menikmati perjalanan, ada momen yang mesti diabadikan. Itu sudah sebuah dokumentasi. Karena suatu saat kalau kita nggak berkunjung lagi di sini, kita masih bisa menikmati keindahannya dengan cara melihat dokumentasi. Dan ini guys, ini adalah air terjun yang ada di sebelah kiri kita. Dan itu benar-benar terjal. Sudut kemiringan nyaris 90 derajat itu guys. Itu udah benar-benar terjal dan nggak bisa kalau kita mau mandi di sana. Yang sebelah kiri nggak bisa. Makanya saya ini bisa menikmati pemandangannya dari pinggir. Itu pun benar-benar di pinggir, takut pleset kalau ke tengah lagi. Nah yang ini adalah air terjunnya. Dilihat dari sudut sebelah kiri. Tapi nanti guys kalau kita udah turun ke bawah, itu pemandangannya akan sangat-sangat luar biasa. Jadi emang untuk jarak tempuh dari atas tadi yang tempat base camp menuju ke bawah itu lumayan jauh perjalanan. Itu kurang lebih sekitar 20 menit kalau buat turun ke bawah. So teman-teman bisa bayangin sendiri kan kalau misalnya dari bawah mesti naik lagi ke atas, itu berarti lumayan 2 kali lipat lah paling enggak. Selamat menikmati guys, inilah air terjun Trimorakara. Sebuah air terjun yang menurut saya cukup indah dan sangat indah, bukan cukup ya tapi sangat indah, dan saya nggak pernah menemukan air terjun seindah ini. Yang saya pikir itu hanya ada di Instagram di kawasan luar Bengkulu, dan ternyata provinsi Bengkulu pun punya keindahan yang jauh kalah lainnya. Jadi menurut saya ini harus tetap dijaga dan dilestarikan guys, sehingga air terjun ini tidak tercemar dan tidak dirusak oleh para pihak yang nakal. Siapakah itu? Ya siapapun bisa berpotensi untuk menjadi pihak-pihak yang merusak. Ya para pengunjung sendiri bisa menjadi persoalan sebenarnya jika kita tidak ada kesadaran untuk menjaga dan melestarikan. Untuk air terjun Trimorakara sendiri guys, kalau teman-teman mau mandi di sini bisa, mempersiapkan diri, harus bawa baju ganti dan lain sebagainya. Oke, inilah air terjun Trimorakara yang sangat indah dan tidak kalah indah dan jauh indah dibandingkan dengan air terjun lainnya.
Selamat menikmati guys. Waktu saya berkunjung ke air terjun ini, saya benar-benar terpukau. Saya benar-benar merasa ternyata di Provinsi Bengkulu yang kecil ini kita punya keindahan alam yang sangat indah. Dan saya bersyukur saya berada di sini, di tempat menikmati keindahan alam. So next time saya akan mengunjungi tempat ini kembali guys. Tapi satu sih yang menjadi kekurangan, kita nggak bisa ngecamp di sini karena dengan pertimbangan keamanan. Karena jarak untuk menuju ke tempat ini itu lumayan jauh guys. Jauh dan tidak ada penduduk lainnya selain para pengunjung. Jadi saran saya nggak usah camping buat teman-teman yang ingin berkunjung di sini, cukup hiking aja. Atau jangan juga pergi ke sini itu sendiri-sendiri, karena terlalu berbahaya dan ekstrim. Dan momen yang paling menyenangkan yaitu momen kebersamaan, dimana kita makan bersama-sama dengan teman-teman semua, menikmati hidangan, walaupun hidangan seadanya guys, tapi kebersamaan itu yang sangat menyenangkan, yang tidak terlupakan. Okay, this is our documentation. Ini adalah muka-muka narsis. Dan tidak lupa untuk mandi guys. Dan petualangan kita pun selesai. So now kita akan menuju ke kota Bengkulu kembali buat pulang, bersiap-siap karena sudah sore. Kalau nggak salah waktu itu jam berapa ya, sekitar jam 5 kita berangkat dari base camp menuju desa terakhir. Dan kita mengulang jalur yang kita lewati tadi. Oke guys, hanya itu cerita perjalanan kami, cukup menyenangkan dan sangat menyenangkan. Dan di lain kesempatan kami akan menunjukkan cerita-cerita dan kunjungan kami ke tempat wisata-wisata lain yang jauh lebih indah lagi, jauh lebih bagus lagi. Dan kalau ada yang perlu ditanyakan silakan berkomentar di bawah videonya guys, nanti akan kita jawab. Saya senang melihat muka teman-teman semua karena mereka benar-benar berbahagia guys. You can see senyum-senyum itu bukan senyum yang dibuat, tapi senyum yang memang benar-benar sudah fresh dan senang bahagia setelah menikmati air terjun di Muara Karang. Air terjun yang sangat recommended dan tidak mengecewakan. Dan kita akan melanjutkan perjalanan lagi menuju kota Bengkulu. Sepertinya kita akan kemalaman guys, karena ini sudah maghrib. Itu sudah azan maghrib. Dan kita rencananya akan beristirahat terlebih dahulu, sholat dulu, kemudian kita akan melanjutkan perjalanan menuju kota Bengkulu.
Oh ya, untuk rumah penduduk yang ada di kawasan ini guys, itu udah relatif rata-rata permanen semua. Dari segi pembangunan sudah cukup maju dan kawasannya juga asri, pemandangannya mantap, udaranya segar dan alami. Jadi benar-benar bisa merefresh buat teman-teman yang ingin mencari apa ya? Ya buat teman-teman ingin merefresh otaknya, ini sangat recommended. Oke guys, see you next time. Bye bye.